Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no cov laus tos dab laug, tos yawm txiv, tos ntxhais vauv tuaj fij meej, tos yawm txiv tuaj daws npe rau tus kwv, tos dab laug tuaj hlub na. Los sau qab saib na, tseem noj raws ib yam li Hmoob toj siab xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Cov ntawm no dab laug na, nyob zoo na tsoom phooj ywg na. Tej laus tos sawv daws tuaj so tshais hnub na. Nyuj laus yeej tsis nrog kab tiag tiag. Cov hluas tsham sab pem rau qhov chaw ti ti, tso sab pem rau lawv tsham xwb na. Peb ua kom zoo nraug mas, YouTube na. Cov poj niam noj no na, chaw ti ti ib leeg noj ib qho xwb na. Qhov ntawd mas kav liam lawm, yus paub yus teeb meem, xwb mas. Thaij li no rau nej saib xwb nawb tsoom phooj ywg sawv daws, los soj qab saib nrog kuv thiab na. Leej twg pom no pab txhawb nqa kuv thiab na.